Ot kelangno atum jo, laso video upload ik-etlo jo, lake neli si ka-upload kali. Laso video abang ke, ot hackers abang si ka-upload lo laso video abang. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom de family. Lapen abang ke Akimi a-vlogs along angton aphanta kardom. Lapen my family, mane laso vlogs abang ke kopi pusi semar nangkok ma pulo tangte he. Laso vlogs abang ke sir Jinu sir di a-channel hack-etlo. Lapen abang ke akaprek akaprek a-video si hedi upload bomlo. Non abang hala hackers amonit abang hedi kopi pine a-video si upload bomlo. Five videos lo. Five videos lo bon ho la upload he. Alom lom er upload ta, amatsi labang ke akehai sir Jinu le upload kali de, labang ke bang hala hackers he, hackers si ka-upload. Lapen abang ke isi info lapen akehai sir Jinu ta status ajo post post he. Oh, halaso status post le lang-ik tha. Jo mane ot kelangno atum jo, laso video upload ik-etlo jo, lake neli si ka-upload kali. Laso video abang ke. Labang neli si ka-upload kali de don atum. Labang ke mane ot hackers abang si ka-upload lo laso video abang. Non het lang ko la ka-upload ho di. Jo matong ka-upload ne jo don atum. Lake neli kali, labang ke hackers atum si ka-upload lo de don atum la ho. Amatsi neli channel along lason mo ot langno pine ason a-video upload det na pu aphan si FIR ta pidamlo. And Dokmoka Police Station along. And alo ta pale laplo, lasi alanglitum un-an bor-i ponpo pusi nangpachini ponlo. Lasi don atum Jinu Vlogs nanglitum langbom a-channel ke mane hack-etlo. Lapen neli channel sitame hack detlo. Lapen kadokave sitame neli ta un-an bor-ipo laso channel kevanji aphan. Lapen neli YouTube team atum pen sitame neli kachingki bor-i ponlo. Je laso channel kachevanji aphan. Lasi ning koilo pini abang ke, pini a-live kevang abang ke ning duk alam lo lapen kadokave dak ko-an ne langsun kelang dam, ko-an ne pachethangji pu Karbi Anglong atok ano. Lahai kepaklang ko-an lo ne chepaduk pon dolo lapen nanglitum cherap chetodun dolo laso channel along. Silver play button longlo ta income ta dolo sitame ne lahai aphan ke aphi alam lo. Je neli ha kecheng 2017 pen pini 2023 arni an ko-an ne all Karbi Anglong neli ladak kaprek kaprek adim kahumri dam adim sitame nangtum aphan ko lam ta ningje ingtungte detlo, athe ning duk ting anlo. Athe channel ta hack detlo jo, matong upload lo ne jo, lasi retarli bomlo neli. Channel hack detlo, Jinu Vlogs a-YouTube channel. So don atum ante a-video abang lang-etlo ke di. Ekdom hedi ining dukpik anlo, alangli ko-an lo ne kachepaduk hedi 100K kachepaleng he, ini kam ali ho. Karbi Anglong a-YouTuber atum hedi dukpik an, alangli ta hedi chepadukpik, inut kachepadukpik ajoine si la-an 100K keleng unchot. Non nelitum ason pute hedi un-e 100K arni dingpik lang, ako alangli 4 years lo bon dak ha YouTube along kengkam nangchejor hedi. Lapen abang ke la-an jo ningkan phli ne kam nilo, don atum. Lapen abang ke alangli aphan hedi support dun tha un-an ke. Lapen abang ke non ephrang abangji abang ke alangli sir abang si status abang nangpibompo, koson ma a-channel along, a-channel abang ne recover un ma un-e ma, labang ke mo akehai Jinu sir he mo un ma un-e ma hedi. Lapen abang ke family ne aphan ateng te hedi un ke un, ne recover un ke unji. Anta a-time abang hedi sapso nangkokpo a-time abang. So don atum te asapso ason lo jo, information ason lo he, lapen abang ke ining duk dunpik anlo. Ato isi theklong di itum te he. Ato ave theklonglo, amatsi ari pukoklo. Asurit detlo, shock detlo. Mane nelitum ta hack det pu ya he. Jenu Vlogs a channel hack det pu thekdun longlo hari pu. Amat a channel along humri damlo jatlo amat hack ta hack-etlo la-an ke, lapen abang ke sir Jenu abang hedi kopi pusi videos upload le det ma pu. Aphi an abang ke thekdun longlo hacker si abang a channel hack det. Lasi so don atum ante stay connect angton ta lapen abang ke a video abang la-an avelo, pading-etlo di. Mo ako next vlog along le chetong thu nang, akimi lang pulote subscribe det tha de lapen like he tha lapen nang support dun tha ansose lapen abang ke ining duk-olo, sir Jenu a channel hack det abang hedi. Love you. Bye bye.